Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пӱӱн 3 июль, Хакас Республиканың тӧреен кӱні. Ыраххы 1991 чылда 3 июльда Россия Федерациязының Президиумының чарадии хоостыра пістің автоном область айлан парған Хакас Республиказына. Ол олаңай ла чарадығ полбаан, аның алнында улуғ тоғыс апарғаннар пістің хакас интеллигенциязы, ӧткін кӱстіг кізілер. Оларның пірсі пӱӱн пістің студияда, ол Валерий Иванович Ивандаев. Изеннер. Изеннер. Ідӧк піс пӱӱн хайди даа сағысха кирерге кирексібіс пістің хада тоғынған арғызыбысты Александр Костяковты. Ол ӱрееннең пеер таңда пір чыл полар. Аннаңар піс пӱӱн Александр Костяков пістің Хакас Республиказын тӧстирінеңер, тӧстиріне хайдағ хозым иткеннеңер хайди даа чоохтазарбыс. Валерий Иванович, иң пастап сағысха киріңер Александр Костяковты. Кирек піди пол парған. 90 чыллар, 90 чылларда алызығлар пасталысхан. Ну, олох туста Александр Костяков позының арғыстарынаң хада тігі Ленинградтаң Абаканзар килгеннер. Олар тігі ниме, Ленинградский университет, факультет журналистиканы тоосханнар. Анда последний курста ниме чатханда олар тун организация тӧстеп алғаннар. Ну, журналистер, ол журналистер, олар тігі самиздат оңдайынаң тігі тун, тігі, ну, журнал тир, хайди тир, анда, ниме, олардың нинҷе ӱс выпуск полған тігі. Вот. Килгеннер, и олох туста піс тігі Абаканда чуртапчатхан интеллигенция хоостыра піс хайди даа удур-тӧдір тоғазып, чоохтазып, ниме апарғабыс, я, алызығлар пасталча, одан ниме идерге кирек. И ол Абаканзар килгенде, мин анаң піс олардаң хада хайди даа танызып алғабыс, пірігіп алғабыс, пір чіпке кіргебіс. Но кӧні тігі, тиректігі иң пастағызы республика сурығы турғызылбаан анда. Піс пока удур-тӧдір чоохтазып, тігі ниме, ол сағысха соонаң кіргебіс. А тун организация кӧбізі тігі позының сағызын тутхан тігі хайди хакас чонны тігі орыснаң тізе возрождать поларға оңдайдаң. Андағ киректерді полған. Ну, культура саринаң, оңдай, обычай, оңдайлар саринаң ол киректең парған олар кирек. Историяны кӧзідерге хайди полған кирек. Вот. Но пола-пола піс ол тігі олардаң хада танызып алып, не алып, тігі олох туста тунзар кірібіскем, тек олардаң хада. Тун организация, Саша ол устағҷы полған ол анда. Анда Чистанов, Таштандинов Игорь, ниме, олар полғаннар тігі ниме. Кӧбізі Асхыс районда хайынчабыс. Асхыс районда аалларча чӧріп ниме. Ну, кӧбізі Асхыс районда пастағызын. И анда ниме, танызып алғабыс, Абрек Васильевич Челтыгмашев, тунға кірген тігі, Анатолий Иванович тігі Сунчугашев, Валентина Ивановна Тодышева, Иван Сукин, Иван Иванович тігі, ну, Альберт тігі Бабаев, и пірсінде хайди даа ниме чоохтас, ол чоох аразында парчатхан, а піс тігі кемнің, Абрек Васильевичтің квартиразында чыылыс, анда чоох апарчатхабыс. Анатолий Иванович хайди даа сағызына кірген, ниме, тіпче, а чох, піс республикадаң андар парбинчабыс, тіпче, піс только культурала, культурный сурығ, возрождение ол киректернең тартысчабыс, тіпче. Пістің ведь хакас чоны тігі съездтар иртірҷең, тіпче, тігі. И ол съездтарның хоостыра тігі областной, автономный область ит полғаннар, тіпче. Ну, а мында история саның, піс саның кіргебіс, что ол киректі Степан Дмитриевич Майнагашев тартысхан кӧбізі. Я. Но Степан Дмитриевич Майнагашев Всеволожсар ол кӱстенген республикадағы Тувадаң, тігі Шордаң, тігі пірігізіп, тігі пір республика идерге. Ну, киліспеен. Аны тігі зиновьевский, троцкийский тігі блокка кірчетіп, тігі чарғылатып, тігі чох итіскеннер, вот, анда. Республика иділбеен. Анаң тігі примерно 59-60 чылларда уже хаҷан тігі ӱлге Никита Сергеевич Хрущев килгенде, тігі пістің областьтың тігі обком партияның тігі кнезі, тігі кнезь нимес, ол хачы полча, секретарь. Хачызы полған кем, Влас Иванович Колпаков. Влас Иванович Колпаков хакас интеллигенцияларны тігі ниме сыйырып алып, тігі, че, арғыстар, че мин республика тігі сағыныстым, тіпче. Че хада тігі чӧптезіп, ниме тіп, тігі, аны олар тігі или петиция, или резолюция тимнеп алғаннар, андағ мынҷа, значит, подписали, анда олар, аны Влас Иванович Москвазар чыылығ алған. Москвазар килген, я, вот, піс тип ӧсчебіс республикадағы. Піс тігі экономический саринаң, ниме, прай саринаң тігі ӧс парғабыс республика поларға. Ну, тігілер, видимо, пірдеңе чоохтабааннар, просто ағаа тігі билет алып пиргеннер поездха. Поездха пиріп, анаң Абаканзар ызыбысханнар. А ол туста поезд Абаканға тігі 4 сутка парчаң. А самолётха ӱнетін пирбееннер ағаа, а именно поездха. Ну, Влас Иванович Абаканға читкен аразында ол уже пастағы тігі хачы полған уже. То есть первый секретарь обкома был, ол комсомол, тігі обком партии полған уже. Уже олаңай кізі пол парған. Так ол республика сағызы чіт парған аның. Мынаң андар ол тігі сағысты кӧдірген ещё пістің тігі учёный, первый философ, учёный, кандидат философских наук Виктор Семёнович Анжиганов. Ол экономический, философский обоснование имеет, тігі Москвазар идӧк мічік ызыбысхан. Ну, ол сағыс біраз, мічік біраз чіт парған. Но андағ киректе полчатханда, ну, уже хайди тигі, хакас чоны тӧл парған уже. Ну, істінде, істі сағынған хакас чоны. Олаңай кізілер сағынар, что пістің республикадағы оңдай пар, ноға история саринаң пістің позыбыстың хазынабыс полған, государство полған, хакасское государство. И вот Анатолий Иванович аны вспомнил, ниме, пістің сағысха тігі ниме кірген, я, а ноға піс пу культура ла сағызының апарчабыс кирек, иң ӧӧн сурыхты турғызарға кирек. Республика сағызын тударға кирек. Вот. Мының тонның тоғызы пар сыххан. Тон аалларҷа чӧр, ниме тіп тігі, кізілерді чӧптеп, ниме тіп тігі, вот андағ тігі сурығ турғысчабыс, андағ ниме республика турғызарға нимесчебіс тігі, вот анаң андар тігі сходтар иртіргеннер. И мындағ тоғысты олар иткеннер. Прай аалларҷа. Асхыслы район нимес, Шира, Боград, хызыл хакастарды, хызыл татарларды, тігі ниме, ширинецтерді, прай татарларды кӧдіргеннер, ниме иткеннер, тігі ниме иртіргеннер, анаң тігі олох туста кирек хайди парча. Олох туста тігі пістің ӱлгӱде тоғынчатхан кізілерібіс, хакастарыбыс тіпче. Ну, анда кем, Галина Алексеевна Трошкина, ну, Владимир Николаевич ол ХакНИАЛИда тоғын, ол ӱлгӱде полбаан. Ну, прайзын адабассым, в общем, ӱлгӱдегі тартчатхан Сабрин тігі Усть-Абаканский районда райком партии тігінің устағҷызы полған. Вот. Олар мындағ нимені ис парып, чтоб халбасха, тігі чоннаң халбасха ӱчӱн тігі пістің пірігіскеннер. Соонаң хада. Но оларға алғыс чоохтирға кирек, спасибо чоохтирға кирек, что олар піске полыс пирген мағат. Организаторский саринаң тігі піди хайди ниме чыылығлар иртірерге тігі повестканы, ну, оларда опыт та пар. Организационный опыт пар, ол опыт кирек полған, конечно, піске. Піс оларға тігі ниме алғыс чоохтирға кирек. И вот пастағы съезд иртче. Пастағы съездте ӱс сурығ турғызылған. Иң пастағы, значит, тігі области, тігі автономная область, республика тӧстебізерге, я. Ниме тізерге. И ікінҷі сурығ тігі тонна тігі политический партия, национальный политический партия тізерге, андар сурығ полған. А ӱзінҷі сурығ пасха сурығлар тартызарға. Ну, анда чон хайди тігі пос сағызын ниместе хайди тігі нимелер, чӧбін пирер тігі андағ тігі разный сурығлар полған. И вот пастағы сурығдаң хайдағ-да харбазығ парысхан. Харбазығ парысхан. А харбазығ парысхан мына мындағ сурығдаң. Галина Алексеевна Трошкина тіпче, пастап тіпчелер, пастап піс Хызылчар крайдаң сығыбызаалар. Анаң ікінҷі съезд иртірзе, анда тоже Хызылчар крайдаң сығып алып, тігі республика идібістер. Піс тоғыр полғабыс. Тон тоғыр полған. Основной сурығты турғызарға тігі пу политический сурығты, ол юридический, политический, юридический сурығты тігі основной докладчикті кемні итпеске, тігі Михаил Алексеевич Митюковты. И ол пістің тонның тігі позициязын ниме иткен. Іди тоннаң хоостыра, тоннаң хоостыра піс Хызылчар крайдаң сыххабыс, и ол ох туста республика ниме итхебіс. Резолюция пасхабыс. Ол резолюция, значит, тігі Верховный Советсер, тігі Российский Верховный Советсер пасхабыс тігі. И ікінҷі тігі нимезі, тігі ниме, обком, областной комитет партии нимезі. Ікі орынсар, вот. Іди пол парған. Ну, анзы вот тігі, ол тігі хайдағ-да харбазығ тудызығ парған. Тігі ол театр, театрда ол театрға чон толдыра полған, прай проходтар, прай забитый полған, даже неприглашённыйлар толдыра кізі полған. И неприглашённый орыстар, немецтер, татарлар даа полбаан анда. Ікінҷі сурығда пазох тартызығ парысхан. Тонны общественный, піс тігі политический партия, национальный политический партия, и тігі, ниме, кӱстенібіскебіс. Ноға? Политический партия, ол имеет, тігі, хайди тігі орысның тізе, имеет право на ӱлгӱзер кірерге. Ӱлгӱзер кірерге. Ол сарыннаң тон тігі ӱлгӱзер, ну, российский нимес, а местный ӱлгӱзер кірерге, тігі республиканы ит полза, андар кірерге оңдай табарға идерге ӱчӱн тігі ниме иткебіс. Ӱлгӱдегі пу пістің партийный кізілер, полчатхан кізілер, олар хынмааннар, чтоб ещё партия полған мында хайдағ-да будущий республикада чізе. Вот. Ну, ол киректе піс опять тігі съездке тігі турғысхабыс, и съезд пісті поддерживать полыбысхан, что тон аталзын национальный политический партия, чтоб ӱлгӱдегі тартызығ мынаң андар. Видите, хайдағ ырах сағыстығ полғабыс. Вот. Но ол сағыстарда, конечно, Александр Анатольевичтің тігі нимезі, заслугазы кӧп полған. И чоохтирға кирек, ол тігі чиит оол, чиит оол, так, аның мағат организаторский способностьтар полған. Вот как организаторский способность, мин до сих пор помню, что мин ағаа турбасчыхсым. Турбасчыхсым. Как организаторский, руководительский такой способность. Мин в основном философ, теоретиксім, мына теориядаң кӧзі тартысчам. Ну вот, тігі кирек пол парған, и соонаң тігі ниме, ноға тон тігі политический аренадаң сых парған. Политический аренадаң сых парған, что Россия уже чарабарыбысхан, тігі уже раскол пол парған, уже тігі, уже Россия тігі федерациялығ пол халған. Ну, ол ох оңдайда Верховный Совет, Российский Верховный Советтің хоостыра ниме, тігі постановление сыххан. Ол постановление хоостыра, значит, национальный политический партия тӧстирге чарабас. Но Саша тоже кӧнік чоохтирға хайди-то, что ли, растерялся или что, вот, раз андағ постановление сыххан, значит, тон уже политический партия, не стойкое движение. А как олаңай политический движение полған, так ол хынмин ӧскен. Анда та, если те полбинча, так вот, ана ол піс пірге кіргебіс тігі съездтің тігі, ниме, исполнительный орган тігі тӧстеп аларға. И ол орган тӧстир ӱчӱн ікінҷі съездті турғызыбысхабыс піс. Вот. Ікінҷі съезд иртіргебіс. Ол ікінҷі съездті пір чыл пазынаң сразу иртіргебіс. Маңзырап ниме, я. И, ну, анда атал полғабыс тігі чон чобы, чонның тігі сағызы, чонның сағызы. Піс пос аразында чоохтазып алғабыс, кем устир тігі пу исполнительный органны. Пу съездтің исполнительный орган, чон чобы атал полғабыс аны. Мин тем, давайте Сашаны ниме тігі. Ол мағат организатор, ниме тігі, Саша тіпче, чох тіпче, мин тігі полбассым, мин тіпчем, ол тіпче, мин предлагаю тіпче Валерий Иванович Ивандаевты. Ол тіпче опыттығ, ол тігі кандидат наук тіпче, тігі политика сурығларын тіпче, ол тіпче тігі, ол кирек сірерді минең ырах кӧрче. Вот. Но мин тем, минің андағ организаторский способность чоғыл, но раз іди вообще, так вообще, мин пиргем согласие. Анаң тігі ниме, ікінҷі съездте уже харбазығ парған, кем полар тігі чон чобының устағҷызы. Ӱр харбазығ парған. Но харбазығ парған соонда анаң тігі тонны поддержали, поддержали, анаң тігі минің кандидатуразын. Мині тігі чон чобының устағҷызы ползын. Чалау чон чобы тіп атал парған. Чалау. Тӧрін чалау пирген кем, Виктор Бутанаев. Чалау. Ол этнография тілінең тігі мағат пісчетізі. Чалау. Чалау чон чобы. Так вот, іди мин чоохтирға кирек, пір ле хати переменный полған, тігі 10 чыл, тігі тоғыс съездте, тігі чон чобы устағҷы полған. Вот, тоғыс съездте. Но ол аразында хайдағ нимелер піс кӱстенгебіс, піс кӱстенгебіс, чтобы раз тонна политический партия тігі ниме итпееннер, иртең ниме иткеннер, значит, надо оңдай табарға хайди поларға. Хайди поларға. Но піс анаң тігі чон чобының президиумында чоохтас, чоохты ниме, но тартызығлар тоже парған пістің аразыбыста. Анаң всё-таки раз чонның чобы, значит, чонның чобы законодательный инициатива идібізерге, значит, хакас чонның съездін тігі законодательный инициатива идібізерге, тігі республика. А республика тігі уже тӱстел парған, тӱстелігі парыбысхан анда. Верховный Советтер, анаң піс тігі тигір, ниме итіп, тігі анаң кемні, Михаил Алексеевич Митюковты тӱстебіске торының, и тонаң хоостыра тігі Михаил Алексеевич, анаң тігі ниме. И орыстарды тігі, и хакастарды чӧптеп алып, анаң аны выдвигать полып, ол уже пірдее тартызығ чох тігі ирт парыбысхан Михаил Алексеевич. Верховный Советтер. Вот. Но мында анаң андар кӧмес чоохтирбын. Верховный Советте ол олаңай тігі депутат полбаан. Ол полған заместитель тігі Шахрайдың. Шахрай полған тігі председатель законодательной комиссии. Ол центральная комиссия Верховный Совета, законодательный. А Митюков аның заместителі. Шахрай ол представитель полча, ол выступать полча, ниме чӧрче, а законнар пасхан Михаил Алексеевич. Олох туста, олох туста мин депутат полып алғам, областной советтің депутаты полып алғам. Ну, минің уже оңдай полған тігі томның тігі кізілерін чыып алып, ниме итіп, тігі постоянно Москвазар чох чӧрчебіс. Москвазар чох чӧрчебіс, мин аттаң тігі Михаил Алексеевичті ниме идерге. Раз ол пістің тігі тоннаң хоостыра іди ис полған, анаң аларға кирек, ну, та ниме дее. Вот, и сағынып, ниме итіп тігі, ниме итіп тігі, давай пас, пас, маңзыра, маңзыра пас, пас. Ельцин президент полыбысхан ӧзі. Президент полыбысхан. И ниме, піс Михаил Алексеевичті ниме итіп, хызыбас, ниме итіп тігі, пас, давай, пас, пас. И самое первое постановление именно пістің андар пазылған. Митюковтың хоостыра пазылған. Ол постановлениеде пазылған, значит, преобразовать Хакасскую автономную социалистическую автономную область в Хакасскую автономную социалистическую республику, социалистическую республику, вот. А подпись полған Хасбулатовтың. В соответствии с резолюцией съезда хакасского народа и решение областного совета народных депутатов. Пілдер бе? Пастағы в соответствии с резолюцией съезда хакасского народа, так, а ікінҷізі уже областной совет парча анда. А ол тее кирек полған, областной совет сессияда, ниме, республика идер, тігі, олар же сыл кӧнеттең ниме итпееннер, тігі съездтің хоостыра, тігі, республика иткеннер. И олар чарытханнар. Я, а мында піди сағынарға кирек. Піди сағынарға кирек. Піс инек сағысха кирек, хакасчының сағызына кирек ол. Республика мин итпеем, Саша итпеен, Тон итпеен, республиканы иткен хакас чоны. Пу ӧӧн сағысты чахсы сағынарға кирек. Съезд иткен. А съездті тігі ниме иткен, тігі хакас чоны. Понимаете, вот. Ол ӧӧн сағыс. Тігі республиканы иткен хакас чоны. Пір кізі итпеен. Тон итпеен. Тон инициатор полған. Вот аның тігі ниме, орысның заслугазы. Мыны, мына мында. Ол сарынның Саша сар кӧрерге кирек. Хайдағ аның вклад пар. Хайдағ вклад пирген тігі Тонның кізілері. Сухин Иван Иванович, Валентина Ивановна, ниме, мин, Анатолий Иванович Сунчугашев, тігі Абрек. Кӧп хакастар, прайзына тигі чарабас, потому что тігі прайзына тигі, прай хакас чонына тигі кирек. Сағамғы туста пістің чиит ооллар, вот, философтар кирек, политиктер кирек, юристтер кирек. Кем пу чонның ӱчӱн сағынча, ниме итче, тігі, чтобы пу органы тӱстее кирек, нимелерге, политика кирінең тартса кирек. Но мин хомайлиға тиминчем, тігі совет старейшин. Олар мағат уғаа тоғыс апарғаннар, но олар то культуратаң на тартысханнар, политикатаң тартыспааннар. А піске политика кирінең тоже тартысха кирек. Политика кирінең тартысха кирек, что ноға пістің тігі иң тігі ӧӧн устағҷы хакас полбасха кирек. Национальный признактаң тігі, хотя бы очередьтең, чтобы пу ниме итілген, пастап, значит, хакас, анаң орысты или кемні турғызарға кирек. Хазна тігі, тобазар ноға хакас кірбеске кирек. Пістің ноға, пістің политический правоны пирбинчелер андағ. А ноға, потому что существует пу охлократический принцип. Охлократический принцип, это означает принцип большинства. А ол кӧстік принцип. А принцип большинства хоостыра, а піс асханҷах чончабыс. Піс хаҷан даа ӱлгӱзер кіс полбаспыс. Андар и пеер. Анаң андар мин уже часха улуғзым, уже андағ киректерні тартызарға кӱс кирек, чиит кӱс кирек. И сағысты кізі кирек, хыйға кізі кирек. Вот. Мин анаң андар, мин передача полча, хакас чонға обращаться полчам. Чииттердең тапыңар андағ кізі. Тӱстеңер чон чӧбін, чонның чӧбін тігі ползын. Піске кӧп чон поларға кирек. Кӧп чон полбаза, піс тігі мының андар читіп, тіліп читірепс, оңдайып читірепс, не білепс. А кӧп чон полар ӱчӱн тігі, хайди тигі, тігі тӧлібіс кӧп поларға кирек, палаларыбыс кӧп поларға кирек. Ам оңдайға кірбеске кирек, что городской чуртасха кірчеткенде тігі пір-ікі ле пала ӧскірерге нимес. Ӱс паладаң асханҷах ӧскірерге ниме идерге кирек. Кӧп чон полза, кӧп чон полза, ӱлгӱзер дее кирек, тігі ой полар, улуғ турыстығ полар, оңдай полар. Ол ӧӧн сағызынаң мин тіпчем, тігі историяны, историядаң андар піле кирек, піле кирек. Но кӧбізін мин чоохтим. Піске кирек алынзар кӧрерге. Тігі хайди-да хынминчам, хаҷан прай пістің сағыс историязар ла парыбысча. Піс ӱр алынзар парар кирек. Орыстың тізе прогнозированиедең тартызарға кирек. Валерий Иванович, пӱӱн піс сірерні Республика кӱнінең хатабох прай чӱреебістең алғыстапчабыс. Сірернің иткен тоғызыңар хаҷан даа пістің тӧллерде ундудылбазын. Хазых чӧріңер. Ідӧк піс, пістің прай республиканың чуртағҷыларын, пістің тӧреен чирібістің, Хакас Республиканың тӧреен кӱнінең алғыстапчабыс.